mehed ja nende kaasatud. Tervitused ja õnnitused Jõgeva jahimeeste poolt. Siin oli enne vanemast vennast juttu, aina kes Jõgeva on nagu pool vend. Ma olin selle asja juures, kui 93 ma sai vabad käed ja ise oma asju hakata ajama. Eks hiljem on ka püütud koos teha üht-teist, aga algaval hooajal on osa loomakesi nagu kadunud, aga siin metsa üle võttes, et juba esimesed siia jälle on olemas, et lootust on. Aga mina samuti tühjade pihkudega ei tulnud ja tahaks seltsi esimehele, et kui on temal, siis saaks ta selle nagu tunnusmärgi endale külge panna. Kuigi jahimistel on relvi palju, aga küllal ei tee, olekski nagu tõsine ametil. Thank you.